Тӳрӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ Шупашкарта «Школа пресс 2023» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал унта Камчаткӑран, Краснодартан, Дагестанран тата ытти регионтан ҫамрӑксем йышлӑ хутшӑннӑ. Вӑйлӑ та хӑватлӑ Чӑваш Енри хуҫалӑхсем, фермерсем техника паркне ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсен ӑс-хакӑл юррисен пӗрешкеллӗхӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Гаврил Федоров ҫуралнӑранпа 145 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пӗр-пӗрне ӑнланма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗнче крематори тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусен тишкерӗвӗн иккӗмӗш тӗлпулӑвӗ иртрӗ. Ӑна Денис Спирин ертсе пычӗ. Вӑл Шупашкар тӑрӑхӗнчи Явӑш ялӗнче тата Вознесенски поселокӗнче пурӑнакансене пӑшӑрхантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Пӗрремӗш тӗл пулӑва иртнӗ эрнере йӗркеленӗччӗ. Ун чухне ял ҫыннисем хӗрсе кайса шавланипе икӗ ене пӗр-пӗрне илтме те, итлеме те йывӑртарах пулчӗ. Хальхинче вара халӑх хӑйне лӑпкӑ тытрӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин крематори тума палӑртнӑ вырӑна карта ҫинче илсе кӑтартрӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн унӑн ҫывӑхӗнче социаллӑ объектсем пулмалла мар. Санитари лаптӑкӗ вара 500 метрпа танлашмалла. Объект ҫак кӑтартусене тивӗҫтерет. Крематорийӑн пулас вырӑнӗ Вознесенски поселокӗнчен 700 метрта, Явӑш ял тӑрӑхӗнчен пӗр ҫухрӑм та 200 метрта вырнаҫнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисемпе сыв пулӑшмалли объектӑн вырӑнне 2016-мӗш ҫултах ятарлӑ ҫӗр лаптӑкӗн шутне кӗртнӗ. Анчах та коттедж поселокӗнче ҫурт ларттарас енӗпе ӗҫлекен ҫын ҫӗр лаптӑкӗсене туянакансене крематори тума пултарасси ҫинчен нимӗн те каламан. Мӗншӗн ун пек пулса тухни пирки малалла тишкерӗҫ-ха. Тӗл пулӑва инвесторпа пӗрле ӗҫлекен Павел Иванов та хутшӑнчӗ. Вӑл объект мӗнлерех пулассине каласа кӑтартрӗ. Это у нас технологическое помещение. Здесь, если вы заметите, вот такие небольшие решеточки, это местонахождение очистных сооружений. Этот зал, это администрация, это регистрация, это какая-то выставочная история по ритуальной деятельности и, соответственно, выдачу. Все. Крематори тавралӑха мӗнлерех витӗм кӳнине Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсен тата экологи министерстви тӗрӗслесех тӑрӗ. Черетлӗ тӗл пулӑва пухӑннисем Роспотребнадзор ӗҫченӗсен шухӑшне те кӗтрӗҫ, анчах вӗсем малтанхи пекех канашлӑва хутшӑнма кӑмӑл туман иккен. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Игорь Зверев, Николай Скворцов. 2022 ҫулта Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ хысни 94 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Малтанхи ҫулпа тишкерсен ҫакӑ 10% ытларах та. Хысна укҫине ӑҫта янине тата мӗнле тухӑҫлӑ усӑ курнине Чӑваш Республикин финанс министерствин анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ хыснинчен тӑкакланнӑ укҫа та малтанхи ҫулхинчен пысӑкрах пулнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетме кӗмӗл нумайрах кайнӑ. Социаллӑ политика ыйтӑвӗсене татса пама 20 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Сывлӑх сыхлавӗпе, тавралӑха сыхлассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлама пӗлтӗр малтанхи ҫултинчен кӑшт сахалтарах укҫа уйӑрнӑ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама иртнӗ ҫул пӗрлештернӗ хыснара 14 миллиард тенкӗ ытларах пӑхса хӑварнӑ пулсан, 95 процента яхӑн кӗмӗле ӗҫе кӗртнӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услам, цифрӑллӑ экономика, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ, халӑхсен хушшинчи коопераци тата экспорт. Ку проектсене ӗҫе кӗртнӗ чухне пӑхса хӑварнӑ нухрата пӗтӗмӗшле тӑкакланӑ. Сывлӑх сыхлавӗнче палӑртнисене пурнӑҫласа пӗтереймен. Республика бюджечӗ те иртнӗ ҫул самаях тулнӑ. Планпа 79 миллиард тенкӗ палӑртнӑ пулсан, 3 миллиард тенкӗ ытларах укҫа кӗнӗ. Муниципалитетсем лайӑх ӗҫлени курӑнать. Кар тӑрса тӑрӑшни 39 миллиард тенкӗ нухрата пухма май панӑ. Чӑваш Енӗн пур шайри хысни те профицитпа пурнӑҫланнӑ. Ҫакӑ республикӑна малалла аталанма май парать. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова, Юрий Марков. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем, фермерсем техника паркне ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. 2019 ҫулта кашни 100 000 гектар ҫӗр пуҫне техника хӑвачӗ 111 лаша вӑйӗпе танлашнӑ пулсан, паян вӑл 129 лаша вӑйне ҫитнӗ. Атӑлҫипе илсен ҫак кӑтарту 131-ре. Паллах, кунта патшалӑх пулӑшӑвӗн витӗмӗ пур. Техника ҫӗнӗ пулни те ял хуҫалӑх ӗҫӗсене кӗске вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ пурнӑҫлама пулӑшать. Иртнӗ 3 ҫулта ҫеҫ республикӑри хуҫалӑхсемпе фермерсем 3 пине яхӑн ҫӗнӗ комбайн-трактор туяннӑ. Парка ҫӗнетес тӗллевсене патшалӑх та пулӑшать. Кам хуҫалӑхсенче тӗш тырӑ кӑна мар тата. выльӑх-чӗрлӗх ӳстерет. Но животноводческий хуҫалӑхсенче те пӗр вӗсем техника илсен кӑҫал 45 процентне тавӑрса параҫҫӗ вӗсене. А кам растениеводство енӗпе кӑна ӗҫлесе пырать, тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши ытти культурӑсене туса илес енӗпе вӗсен 35% пулать патшалӑх пулӑшӑвӗ. Ҫав вӑхӑтрах пахча ҫимӗҫ ӳстерекенсем тата ҫӗрулми ӳстерекенсен ҫавӑн пекех 45% пулать. Ҫӗрпе ӗҫлекенсем патшалӑх пулӑшӑвне кӑҫал та туйма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем кӗртни ура хумасть, тепӗр майлӑ тӗрев ҫеҫ кӳрет. Кӑҫал кам техника илес тесе шутлать, вӗсем ҫавӑн пекех инвестиционный кредитсем илме пултараҫҫӗ, йӳн кредитсем. И ҫак кредитсемсӗр пуҫне кӑҫалтан пуҫласа Росагролизинг урлӑ техника туянма пултараҫ. Паянхи кунччен эпир техника в лизинг илсен ҫак тӑкакӗсене саплаштармастӑмӑрччӗ. 40 процентне ӗнтӗ кӑҫалтан пуҫласа вара кредит илсе техника илсен те, укҫа тӳлесе илсен те, в лизинг илсен те ҫак укҫине тӑкакӗсене патшалӑх саплаштарса парать. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре пушара хирӗҫ кӗрешмелли тапхӑр пуҫланать. Кун ҫинчен калакан йышӑнӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Кӗрлӗ-ҫурлӑ вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх та пур. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин ӗҫченӗсем ҫулӑмпа кӗрешме хатӗр-и? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма Атӑлҫири вӑрман хуҫалӑхӗн департаменчӗн ӗҫченӗсем Чӑваш Республикине ҫитсе тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Чӑваш Республикин территорийӗнче федераци пӗлтерӗшлӗ вӑрман 600 пине яхӑн гектар шутланать. Пӗлтӗр экологи наци проектне пурнӑҫланӑ май республика валли 27 миллион тенкӗлӗх ятарлӑ техника туяннӑ. Кӑҫал та парк ҫӗнелмелле. Ун валли ҫӗршыв хыснинче 18 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче шӑпах вут-кӑварпа кӗрешекен техникӑна тата ятарлӑ хатӗрсен пахалӑхне пӑхрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен, Чӑваш Республикин кӑҫалхи пушар хӑрушсӑрлӑх тапхӑрне хатӗр. Вӑрман хуралӗн ӗҫченӗсем пушар тухасран сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗҫ тӗрӗслеве килнисем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова. Ҫамрӑк журналистсене пӗрлештерекен ӑмӑрту. Ҫӗнӗ Шупашкарта «Школа пресс 2023» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал унта Чӑваш Енри, Камчатка, Краснодар тӑрӑхӗсенчи, Дагестан Республикинчи тата ытти хула-ялти калем ӑстисем хутшӑннӑ. Ҫырас туртӑма кулленех туптакан ҫивӗч темӑсене хускатнӑ хӑраман маттур шкул ачисемпе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Лаша пуласси тихаран паллӑ теҫҫӗ. Ӑста журналист пуласси вара «Школа пресс» конкурса хутшӑнакан ҫамрӑксенчен паллӑ тесе ҫирӗплетме пулать. Чыслава килнӗ ачасен куҫӗсем хавхаланупа ҫунаҫҫӗ. Хӑйсем мӗн пӗлнине вӗсем ӑсталӑх лаҫҫисенче каласа кӑтартма пултарчӗҫ. Журналистика тытӑмӗнче ҫитӗнӳсемпе палӑракан спикерсем вара кӑсӑклӑ статьясем ҫырас, сӑн ӳкерчӗксем тӑвас, социаллӑ тетелсемпе сайтсене йӗркелес ӗҫсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Пысӑк Енккасси шкулӗн вӗренекенӗсем «Перекресток» хаҫат кӑларса тӑраҫҫӗ. Маттур ачасем ял шкулӗн чи лайӑх хаҫачӗ номинацире палӑрчӗҫ. Вӗсем пирӗн телекомпанирен ятарлӑ парнене – медиа-центр ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен хатӗрлекен сюжета тивӗҫрӗҫ. 2022 ҫулта эпӗ шкул валли видео тума пуҫларӑм тата фотографисем тӑватӑп. Шкул хаҫачӗ валли эпӗ кашни мероприяти фотографировать тӑватӑп. Фотограф маншӑн питӗ лайӑх ӗҫ. Ҫак ӗҫӗпе питӗ нумай ҫынсемпе паллашма пулать тата питӗ нумай вырӑнсене кайма пулать. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ятарлӑ парнине Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ шкулӑн тата Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантаракан центр вӗренекенӗсем те тивӗҫрӗҫ. «Школа пресс» проект шкул ҫеҫ мар, вӑл практика, аталану терӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Степанов. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫӗсене хакланӑ май тӳресем Раҫҫейре ҫамрӑксен журналистики ҫӳллӗ шая ҫӗкленнине палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсен ӑс-хакӑл юррисен пӗрешкеллӗхӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна чӑваш халӑх юрӑҫи Гаврил Федоров ҫуралнӑранпа 145 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл 752 чӑваш юррине пӗлнӗ, ӑсчахсем унран питӗ тӗлӗннӗ. Гаврил Федоровран Степан Максимов, Виктор Томилин композиторсем халӑх юррисене ҫырса илме ӗлкӗрнӗ. Вӗсен нумай вӑхӑтчен ӑҫта упраннине тупайман. Эпир кунта савӑннисем ӗмӗр асӑнса. Куравпа паллашнӑ май Атӑлҫире пурӑнакан халӑхсен мӑнаҫлӑхӗ курӑнать. Тутар, мари, удмурт тата ытти халӑха тимлӗ тишкернӗ материалсене кӑларнӑ ҫӳлӗксем ҫине. Куракансем ӑна ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ пысӑк туйӑмлӑ. Чӑн-чӑн кунта выставкӑра ҫавра юрӑ пирки, паллах, калаҫу пырать. Ҫавра юрӑ пирӗн чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ӑсне, тӗнчене мӗнле пӗлнине, ӑна мӗнле шутласа пултарнине кӗскен те ҫивӗччӗн кама пӗлтернӗ форма. Куравӑн тӗп шӑнӑрӗ Михаил Кондратьев искусствоведени докторӗн монографийӗ пулса тӑчӗ. «Чувашская музыка в зеркале параллелей к проблеме волго-уральской музыкальной цивилизации» ӑслӑлӑх ӗҫӗпе автор 2020-мӗш ҫулта Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме тивӗҫнӗ. Унта вӑл Атӑлҫири халӑхсен афористика поэзине тишкернӗ. Чӑвашсен ҫавра юрринче тӑван халӑхӑн мӑнаҫлӑхӗ, пуянлӑхӗ пытаннӑ тет вӑл. Яппун халӑхӗсен танкӑсӑвӗсем, перссен рубайӗсем, ҫакӑн пирӗн вара ҫавра юрӑсем. Тӗслӗхрен, мари халӑхӗсен мура шӑнамыш. Ултӑ халӑх пирӗнпе юнашар пурӑнакан халӑхсем вӗсем ӗмӗр-ӗмӗрӗпех хутшӑннӑ, пӗр-пӗринчен чи лайӑххине илнӗ теме пулать. Ҫав юрӑсем ӑҫта упраннине эпир шыраса тупрӑмӑр. Пушкинский дом, Санкт-Петербург, фонограмм архив. Вӗсемпе эпир халь ҫыхӑнура. Ҫак пирӗн курав пынӑ вӑхӑтра, вӑл вӗҫлениччен, хупӑниччен эпир ҫак ҫырса илнӗ Гаврил Федоровӑн сассине хамӑрӑн фонда илесшӗн. Курав кӑҫалхи авӑн уйӑхӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.